Assalamualaikum Sensei. Saya menderita batuk gatal dan berdahak sudah 3 minggu tidak sembuh-sembuh. 1 minggu terakhir batuk disertai darah setiap pagi hari. Darahnya hanya sedikit bercampur dengan dahak. Rasanya gatal yang luar biasa. Saya bukan perokok, tapi keseharian saya dipenuhi dengan teman-teman yang merokok. Ya, Sensei. Mohon solusinya. Baik. Ada 2 jalan di sini. Bisa menggunakan seperti tadi makanan yang sudah saya sebutkan, ya. Bapak juga bisa menggunakan beberapa bahan obat, di antaranya Bapak bisa menggunakan empedu kambing sebesar ibu jari, ya, kemudian ditelan. Lakukan sekali sehari, 1. Atau yang kedua, Bapak bisa menggunakan kunyit 1 ibu jari diparut, kemudian diseduh pakai air setengah gelas air hangat, peras saring, seduh, kemudian peras, diaduk, peras saring, kemudian kasih garam sedikit, ya, kemudian dikasih 2-3 tetes minyak tanah, kemudian diminum, ya, sekali sehari, mau tidur atau bangun tidur. Demikian, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dan bermanfaat bagi para pendengar. Demi saya yang lainnya selanjutnya.